Sab dhau peb khawb nas. Kuv li nyiaj pais ces kuv siab ces kuv quaj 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 ces kuv yuag tag li lawm. Mus khawb nas ces kuv tsis muaj zog khawb li. Kuv cia li mob luais tom no mus na. Xub no yog xub thib peb, xub no yog xub thib peb na. Khawb peb xub rau xub no, tab sis ib xub tias khawm lawm ces khawb tsis tau. Peb cia li muab tua noj xwb na yom. Ces kuv coj nej mus saib na. Qhov no yog peb tseem tab tom nrhiav seb puas pom lub zes na. Yog pom lub zes no ces peb mam li khawb thiaj li na yom. Ho yog tias koj mus khawb nas koj nrhiav tsis tau pom lub zes no ces tias koj tsis tau paub khawb na, koj tsis tau paub nrhiav. Qhov no ces peb twb khawb khawb ib chim na yom, peb khawb ib chim ces peb twb pom nws na, peb twb pom tab sis mas nws khawb ceev rau pem thiab ces peb leeg kuj yog siv zog ntso khawb thiab, siv zog ntso khawb thiab sab tshaj plaws. Ntsej muag ces daj tag, tshav kub thiab. Xub no yog xub thib peb tsis nqa dej mus na ces peb xwm tias peb tsis muaj dej haus na yom. Peb na, peb tsis muaj dej haus li ces peb xub rau xub no, tab sis ib xub tias tawm lawm ces qhov muag daj li, khawb tsis tau. Peb twb tsis pom kev khawb nas tag nrho li na. Ua siab ntev tos ib nyuag pliag, yog tias twg pom ces kuv mam thaij kiag nej saib thiab os. Qhov no ces tshav kub dhau ces kuv tsom mus tsom los tsom mus tsom los rau nej saib xwb, zoo li tsom qhov qub tas li. Tam sim no ces peb khawb twb yuav tau na. Tam sim no ces peb txo dua ib zaj ntxiv yom. Peb txo dua ib zaj ntxiv ces twb khawb twb yuav tau tam sim no yom. Nyob ntawd, nyob ntawd lawm xwb, tab sis mas nws khawb khawb mus thiab. Peb saib ces nws kev khawb kev khawb ntov av heev heev rau peb thiab peb caum heev los nws mas txog siab qhib peb los txog siab qhib. Qhov no ces peb ib sij txo ib lwm ib sij txo ib lwm na yom. Tias nej khawb nas puas nyob na yom. Peb no ces peb khawb nas ngaib xwb na. Li no xwb ces yeej khawb laib os, nws txij hauv caug xwb na yom. Thiab nws nyob tsis tshua tob, lub caij no ces nws nyob tsis tshua tob na. Ces yog tias leej twg ho xav tau nas mus noj los yog tias mus muag no ces tiv tauj rau peb na. Yog nej xav tau mus noj los tiv tauj rau peb, peb khawb muag rau nej na. Peb nyob rau sab xeev Huas Phas no, peb lub zos hu ua Moos Hiab no na. Moos Hiab kev mus rau sab Luam Phab Npas na. Ces khawb tau tus no yog tus thib ob. Peb mas kam kam peb sab tag li na. Ces kuv twb muab tso tej ntawd yom. Loj mas yog no yog tus thib ob na. Tos nws kam ceev ceev los nws loj kawg mas. Khawb tau peb kuj xav tias kuv noj xyoob ntau tus no ib khub vas los. Peb khawb tau mos tiag. Ua mos kiag no, tseem tshuav ib tug no xwb na. Thaum twg yus khawb mas yeej tseem tshuav. Nws tab tom muaj ib co me nyuam na, lub sij hawm es peb coj los ua noj thiab peb coj los, peb mas kam sab tag li. Nej paub tias teb chaws no mas nas nyob ntiav ntiav xwb na, nas nyob ntiav ntiav thiab koj khawb sai ib tug pem peb mus pas mas li yog 2 moos noj su tag na ces peb khawb txog 4 moos xwb ces peb twb khawb tau ib lus tawm, tau ob tug na. Ho ib xub no ces nws tawm khiav na yom. Thawj hnub peb pom no ces nws tseem nyob tab sis hnub peb mus khawb no na, ces xub ntawd cia li khawb ib qho ces nws cia tawm na yom. Ces peb thiaj khawb tau ob xub no xwb ces tsis tob tab pas tas peb muab khawb ntau qhov dhau. Qhov ntau, nej saib nej paub tias kuv daj ntseg tag. Lawv kuv chim siab dhau kuv daj ntseg tag kuv yuag tag li kuv cia mob luais li os. Tab hnub no mus khawb nas kuj ua rau kuv pom tau tias kuv lom zem kawg li na hnub no. Thiab peb tseem de tau ib lub txiv li no thiab na, nej saib saib yog txiv dab tsi os. Ces hnub no kuv los ntsib nej txhua leej txhua tus li no xwb, peb mam li sib ntsib lwm daim video na.